Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре 149 пин ача парта хушшине ларчӗ. Шупашкарти 24-мӗш шкулта республика Пуҫлӑхӗ уҫӑ урок ирттерчӗ. Ҫур ӗмӗр сывлӑх хуралӗнче. Тӗп хулари васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больници хӑйӗн юбилейне паллӑ тӑвать. Чӑваш Ен ачасен куҫӗпе видеоӗҫсен конкурсӗ иртрӗ. Пӗрремӗш вырӑна Шупашкарти 113-мӗш ача садне ҫӳрекен Юлия Александрова тивӗҫрӗ. Паян мӗнпур шкул ачасен хаваслӑ сассипе тулчӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пӗрремӗш хут шкул алӑкне уҫакансемшӗн те, вӗсемшӗн хумханакан ашшӗ-амӑшӗшӗн, шкул ачисене ӑс пама ӑнтӑлакан, хӑйсен пӗтӗм ырӑ кӑмӑлне парнелеме талпӑнакан вӗрентекенсемшӗн те савӑнӑҫлӑ пуҫланчӗ. Пӗлӳ кунӗнче Чӑваш Енре 149 пин вӗренекен парта хушшине ларчӗ. 17 пин ачашӑн пӗрремӗш хут шкул шӑнкӑравӗ янӑрарӗ. Шупашкарти 24-мӗш шкулта республикӑри тата Раҫҫейри ытти пӗлӳ ҫурчӗсенчи пекех кӑҫал уяв патшалӑх ялавӗсене ҫӗкленипе тата гимнран пуҫланчӗ. Капӑр тумлӑ ачасем, пысӑк чечек ҫыххисем, хӑнасемпе ашшӗ-амӑшӗ. Уйрӑмах пӗрремӗш классемшӗн пӗлӳ кунӗ савӑнӑҫлӑ, ҫав вӑхӑтрах пӑлхануллӑ уяв. Пӗрремӗш шӑнкӑрав сасси вӗсен асӗнче нумайлӑха юлӗ. Вӗрентекенсемпе вӗренекенсене, ашшӗ-амӑшне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗлӳ кунӗпе саламларӗ. 24-мӗш шкулта 2021-ре, 2022-мӗш ҫулсенче тӗплӗ юсав ӗҫӗсем тунӑ. Шкул палӑрмаллах улшӑннӑ. Хӑтлӑ та илемлӗ вӗренӳ ҫуртӗнче пӗлӳ пухма, аталанма, спортпа туслашма та меллӗ. Ку пӳлӗмре, сӑмахран, ҫамрӑк корреспондентсем пухӑннӑ. Вӗсем шкул хаҫачӗн ҫитес номерӗ мӗнле пуласса тишкереҫҫӗ. Пӗрисем хаҫат кӑларассипе ӗҫлеҫҫӗ пулсан, теприсем ҫитес уяв программине хатӗрлеҫҫӗ. Ачасен аллинче купӑс, шӑхлич, параппан та чӑвашла янӑрать. Вӗсен хӑйсен пултарулӑхӗпе хӑнасене те илӗртме пултарчӗҫ. Ҫитӗнекен ӑрӑва чӑвашсен тӗп пуянлӑхӗсенчен пӗринпе, тӗрӗпе паллаштарса ӑна ӑша хывма вӗрентесси тӗп ыйтусенчен пӗри. Паян ҫак енӗпе республикӑра пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ. Чӑваш тӗрри кружокӗ пирӗн шкулта ӗҫлет. Ҫав кружока ачасем кӑмӑлпах ҫӳреҫҫӗ, мӗншӗн тесен чӑваш тӗррин историне пӗлсен чӑваш халӑхӑн историне пӗлме пулать, тӑван ҫӗршыва юратма ытларах пуҫлаҫҫӗ ачасем. Пирӗн шкулта чӑваш чӗлхине ачасем питӗ юратаҫҫӗ. Сумлӑ хӑнасем пӗлӳ ҫуртне Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине парнелерӗҫ. Вӑл малашне шкул музейӗнче упранӗ. Кунта патриотла воспитани парас енӗпе те хастар тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлӳ кунӗнче ачасем валли «Раҫҫейӗм манӑн, санпа мӑнаҫланатӑп» уҫӑ урок иртрӗ. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пычӗ. Регион Пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра вӑрҫӑ ҫулӗсенчи ӗҫри паттӑрлӑх ҫинчен ҫӗнӗ пулӑмсем уҫнӑ. Пӗр енчен хумхантӑм, тепӗр енчен питӗ савӑнтӑм, мӗншӗн тесен курӑнать ӗнтӗ пирӗн ачасем питӗ ӑслӑ ачасем, питӗ шутлакан ачасем, тарӑн шутлакан ачасем. Тата ҫак, ҫак самантсем ӗнтӗ вӗсем мӗнле ыйтусем панинчен те курӑнса тӑрать. Тен, ҫак вӑл ӗнтӗ эпир юлашки ҫулсенче туса пынӑ ӗҫрен те килет. Сӗр хӳтӗлев чикки тӑвакансене халалланӑ ҫулта самаях тӗрлӗ районсене кайса ҫак, ҫак истори страницисене питӗ тӗплӗн тӗпчерӗҫ. Паллах ӗнтӗ, ҫак ӗҫ вӑл вӗсен чунне, ҫак истори вӑрлӑхне ман шутпа ӳкме май пачӗ тесе шутлатӑп. Шкул ачисене республика Пуҫлӑхӗ малалла ӑнтӑлма, йывӑрлӑхсенчен хӑрамасӑр вӗренӳре ҫитӗнӳсем тума ырӑ сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Дмитрий Ковалев, Павел Редков. Пӗлӳ кунӗ ҫамрӑксемшӗн те чи савӑнӑҫлӑ та кӗтнӗ уявсенчен пӗри. Уйрӑмах ҫак кун студент тата пӗрремӗш хутчен тивӗҫекенсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне кӑҫал тӑватӑ минутла ҫамрӑк пӗрремӗш хут ура ярса пусрӗ. Вӗсене саламлама аслӑ шкула Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев ҫитрӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тӳрех икӗ уяв паллӑ турӗ. Ҫак кун аслӑ шкул йӗркеленнӗренпе 55 ҫул ҫитнӗ. Пӗлтерӗшлӗ пулӑма паллӑ тума вӗрентекенсемпе студентсем, хӑнасем ӑслӑлӑх вулавӑшӗ ҫывӑхӗнче пухӑнчӗҫ. Пӗрремӗш курса вӗренме килекенсем валли мехел ярмӑрккине йӗркеленӗ. Унта хутшӑнса вӗсем студент пӗрлешӗвӗсем, кӑсӑклӑ проектсем ҫинчен пӗлме пултарчӗҫ. Кӑҫал университет чылай проектпа ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа кӗртме палӑртать. Вӗсен йышӗнче искусствӑлла интеллект енӗпе ӗҫлекен специалистсене хатӗрлесси, Чӗмпӗр облаҫӗпе тата Мордва Республикипе пӗрле карбон полигонне йӗркелеме хутшӑнасси. Сире паянхи уяв ячӗпе чунтан-чӗререн саламласа пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх хастаррӑн утма сӗнетӗп. Пӗлӳсене илсе вӗсене пурнӑҫра усӑ курса паллӑ ҫынсем пулма сӗнетӗп. Паян Чӑваш Енри шкулсенчи аслӑ классенче пӗрремӗш хут финанс пӗлӗвӗн урокӗсем иртрӗҫ. Вӗсене патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе сумлӑ хӑнасем, волонтерсем ертсе пычӗҫ. Ҫакнашкал уроксем малашне пӗрремӗш тӑххӑрмӗш классенчи шкул ачисен вӗренӳ программинчен те пулӗҫ. Вӗсен ҫитӗнекен ӑрӑвӑн финанс пӗлӗвне ӳстерме пулӑшмалла. Ҫӗнӗлӗхе ачасемпе вӗрентекенсем мӗнле йышӑнаҫҫӗ? Ҫакна пӗлме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те урока васкарӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 17-мӗш шкула ҫӳрекенсемшӗн ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ хӑйне евӗрлӗ урокран пуҫланчӗ. Уйрӑмах ҫакна 11-мӗш класс ачисем туйса илчӗҫ. Хӑнӑхнӑ вӗрентекен вырӑнӗнче хальхинче Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков. Укҫа-тенкӗпе тӗрӗс усӑ курма пӗлни паянхи пурнӑҫра экономикӑпа финанс ӗҫченӗсене ҫеҫ мар, кирек кама та кирлӗ, палӑртрӗ вӑл. 21-мӗш ӗмӗрте ҫитӗнекен ӑру банк карттисемпе тӑтӑшах усӑ курать. Ҫавӑнпа та министр ирттернӗ урока ачасем кӑсӑклансах итлерӗҫ. Урок вӑхӑтӗнче ҫамрӑксем ӑс-тӑн вӑййине хутшӑнса историпе культура, финанс пӗлӗвне тӗрӗслес енӗпе те ӑмӑртрӗҫ. Ҫак класс сехечӗсенче эпир укҫа-тенкӗпе епле тӗрӗс усӑ курмалли ҫинчен, укҫа-тенкӗне тӗрлӗ инвестицисем ҫине хурса ун тупӑшне епле хӑпартмалли, ӳстермелли ҫинчен калаҫрӑмӑр. Тата тӗрлӗ-тӗрлӗ финанс аферисенчен еплерех сыхланмалли ҫинчен те калаҫса илтӗмӗр. Пирӗн ҫӗршывӑн ӑнӑҫлӑ аталанӑвӗн факторӗсенчен пӗри, паллах, вӑл финанс хутлӑхне тӗрӗс йӗркелесси. Шупашкарти 59-мӗш шкулта та Пӗлӳ кунӗнче сумлӑ хӑна чылай пулчӗ. Вӗсенчен пӗри Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс енӗпе ӗҫлекен комитет председателӗ Анатолий Аксаков. Вӑл ҫамрӑксене паха пӗлӳ панипе пӗр танах укҫа ултавҫисен серепинчен сыхланмалли канаш-сӗнӳсемпе те паллаштарчӗ. Ҫак финанс темине хускатни ачасене хальхи пурнӑҫра питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн хальхи вӑхӑтра экономика аталанса пынӑ вӑхӑтра, тӗрлӗрен профессисем ҫӗнелсе пынӑ вӑхӑтра ачасем мӗн кӗҫӗн класран пуҫласа вӗренеҫҫӗ, мӗнлерех ҫулпа каймалла малалла. Пӗлӳ кунӗнче финанс урокне республикӑри 9 11-мӗш классенче вӗренекен 22 пин ытла ҫамрӑк ӑша хывнӑ. Малашне вара укҫа-тенкӗ тыткалама, перекетлӗн усӑ курма пӗрремӗш класранах вӗрентеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Юрий Марков. Ҫӗршывра Раҫҫей халӑхӗсен культура еткерлӗхне республикӑра мухтавлӑ ентешсене халалланӑ ҫулталӑкра хулари шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденисенче Чӑваш Ен ачасен куҫӗпе видеоӗҫсен конкурсӗ иртрӗ. Вӗсене тӑватӑ номинацире хакланӑ. Пурӗ ҫак пултарулӑх ӑмӑртӑвне хутшӑнакансем 72 ӗҫ тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Уҫӑ хула порталта ирттернӗ сасӑлавра палӑртнӑ. Шупашкарти 113-мӗш ача садне ҫӳрекен Юлия Александрова ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле ҫул ҫӳреве тухма юратать. Уйрӑмах тӑван тӑрӑхри илем тыткӑнланине палӑртать. Ҫавӑнпа ҫак конкурса хутшӑнма Сувар этнокультура паркне ҫитнӗ. Унччен маларах Йӑлӑмри Муркаш районӗнчи илемпе киленнӗ вӑл. Кӗсье телефонне яланах хӑйсемпе пӗрле илсе ҫӳреме тӑрӑшаҫҫӗ ҫак шӑпӑрлансем. Хӑшӗ-пӗри ӑсталӑхӗпе, тен, аслисенчен те ирттерӗ. Хальхинче вара Александровсене ҫитекенни пулмарӗ. Асӑнмалӑх ӑна фотоаппарат парнелерӗҫ. Шупашкарти 204-мӗш, 203-мӗш ача сачӗсенчен тӑратнӑ видеоӗҫсем те мала тухрӗҫ. Ӑна хатӗрлеме ачасене ҫак учрежденире тӑрӑшакансем пулӑшнӑ. Ҫак конкурсра Сӗнтӗрвӑрри хулипе паллаштартӑмӑр хамӑрӑн видеоролик ӗҫӗнче. Эпир ҫак ун пек конкурссем ирттерсе хамӑр ҫуралнӑ ҫӗршывпа, хулапа, республикӑпа тата тӗплӗнтерех, анлӑрах паллаштаратпӑр. Халь эпир вӗсене мӗнле каласа ӑнлантаратпӑр? Ҫак ӑс вӗсене малашнехи шкул пурнӑҫӗнче те, пуласлӑхра та асра тӑрса юлать, малашлӑхра та пулӑшать тесе шутлатӑп. Тӑван ен илемне сӑнама, хаклама вӗрентет ҫак конкурс. Пӗчӗк патриотсене ӳстерме пулӑшать. Шалти туризм вӑй илни юлашки вӑхӑтра лайӑх палӑрать. Малашне те ку енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлетпӗр, терӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева. Ку проектӑн малашлӑхӗ пысӑк пулать, терӗ республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева. Андриян Николаева, Василий Чапаева, Надежда Павловӑна тата ытти сумлӑ ентешсене халалланӑ ӗҫсен авторӗсене те конкурсра хакларӗҫ. Пурӗ сасӑлава 2063 ҫын хутшӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Игорь Зверев. Тӗрлӗ шайри депутатсен ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Халӑхшӑн тӑрӑшнипе сӑмахпа мар ӗҫпе кӑтартмалла. Кашни депутат хӑйӗн тивӗҫне чунтан пурнӑҫласан пурнӑҫ шайӗ те улшӑнмалла. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Комсомольски районӗнче каларӗ. Каҫал тӑрӑхӗнчи республика ертӳҫи Кӗҫӗн Каҫал тата Хырхӗрри ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Комсомольски районӗнчи Хырхӗрри ялӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев иккӗмӗш хут. Пӗлтӗр вӑл кунта ҫуркунне пулнӑ. Аса илтеретпӗр, Асанкасси тата Хырхӗрри ялсенче пурӑнакансене Кӗтне Пасар ял ҫывӑхӗнче хӑйӑр карьерӗ тӑвасси пӑшӑрхантарнӑ. Унти хӑйӑра М12 ҫула тума усӑ курасшӑнччӗ. Анчах карьера хута яни ҫывӑхри ял ҫыннисене чылай чӑрмав кӳме пултарнӑ. Ыйтӑва ҫынсен шухӑшне тӗпе хурса татса памаллине палӑртнӑччӗ ун чухне Олег Николаев. Эпӗ сирӗнпе тӗл пулнӑччӗ. Анчах та мана каларӗҫ, ял халӑхӗ килӗшрӗ терӗҫ. Ҫавӑнпа та карьера уҫма ирӗк пар тесе. Ну, эсӗ те ял халӑхӗ килӗшсен терӗм, вара ӗҫлемесен те хам енчен ҫав пек килӗшӳпе ун чухне палӑртса хунӑччӗ. Малалла та ӗнтӗ эпӗ ҫавӑн пекех килӗштерсе калаҫса ӗҫлесе эп шанса тӑрап. Юлашки вӑхӑтра республикӑра чылай ӗҫ пурнӑҫларӗҫ. Улшӑнусем уйрӑмах ял хуҫалӑх тытӑмӗнче палӑраҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул уборка пӗлтӗрхипе танлаштарсан ик эрне каярах килчӗ, ҫитрӗ. Туятӑр та, пӗлтӗр где-то июль 15-16 пуҫласан, кӑҫал августӑн 3-4 пиллӗкмӗш только пуҫларӑмӑр уборка тумашкӑн. Но ҫав вӑхӑтрах пӗрремӗш сентябрьте уже нумайӑшӗ вӗҫлесе пӗтеретпӗр. А мӗншӗн? Мӗншӗн тесен паянхи кун ял, ялта пурӑнакансем, ялта ӗҫлекенсем питӗ вӑйлӑ техника. Тимӗр утсене туянсан тӑкаксен 40 процентне республика хыснинчен саплаштараҫҫӗ. Ял ҫыннишӗн ку, паллах, пысӑк тӗрев. Пӗтӗмӗшле илсен ял хуҫалӑх тытӑмӗнче пурӗ 50 ытла программа ӗҫлет. Вӗсемпе кашни ҫӗр ӗҫченӗ усӑ курма пултарать. Хӑватлӑ техникӑн пӗлтерӗшӗ хӗрӳ вӑхӑтра лайӑх палӑрать. Тырӑ пуҫтаратпӑр, ҫавӑн пекех вӗсене авласа кӗртсе пыратпӑр. Ҫак техникӑна илнӗ майӑн каларӑм ӗнтӗ, хирсем сразу ҫӗртме туса пыратпӑр эпир. Улӑмсене пуҫтарса, сухаласа хатӗрлесе пыратпӑр. Ҫавӑн пекех паян юлӑшӗ паян-ырансенче кӗрхи тулӑсене акса тӑратпӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ май хыр хӗррисем чылай ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Сӑмахран, ҫитӗнӳ лапамӗсем пирки. Олег Николаев ҫитес вӑхӑтра ку лапама кашни шкулта уҫассине палӑртрӗ. Республикӑра 400 ытла шкул. Хулапа ял шкулӗнче вӗренекенсене пӗр шайра аталантарас, ҫӗнӗ технологисене хӑвӑрт пурнӑҫа кӗртме хӑнӑхтарас тӗллевпе 200 шкулта ҫитӗнӳ лапамӗ пулмалла. Вӗсенчен 64-ӑшӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче хута каяҫҫӗ. Мана питӗ пысӑк тав. Пирӗн йывӑрлӑх сиксе тухсассӑн, пире вӑйлӑ ҫил-тӑвӑл пулсассӑн пирӗн пӑртак клуб айӑпланнӑччӗ. Питӗ хӑвӑрт укҫа-тенкӗ тупса пире ҫавна юсаса пачӗ те пурлӑха сыхласа упраса хӑвартӑмӑр. Пуҫаруллӑ пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ялта мӗнле пурӑнассине ҫынсем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Ҫул тумалла, шыв кӗртмелле, масар тирпейлемелле, ача-пӑча лапамне йӗркелемелле. Пур ӗҫе хута яма халӑх пуҫарӑвӗ программа пулӑшать. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал республикӑра 900 яхӑн проект ӗҫе кӗртмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Ҫур ӗмӗр сывлӑх хуралӗнче тӑрать. Пӗчӗк больницӑра нумай енлӗ пулӑшу паракан сиплев ҫурчӗ пулса тӑнӑ. Сӑмах Шупашкарти васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больници пирки пырать. Кӑҫал авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче сыватмӑш никӗсленнӗренпе 50 ҫул ҫитет. Хирургинче палӑрма пурнӑҫри евӗр икӗ мел пур. Пӗри пӗлӗве ӳстерсе, ӑсталӑха пухса ҫынсене пулӑшасси. Тепри ҫынсене шар кӑтартасси. Анчах та пӗрремӗш мелӗ кӑна ҫынна илем кӳрет. Ку сӑмахсем Федор Угловӑн «Хирургӑн чӗри» хайлавӗнчен. Георгий Воробьев ҫак кӗнекене улттӑмӗш класрах вуланӑ. Ачан чӗрине хайлав пысӑк витӗм кӳнӗ. Вӑл хирург пулма шутланӑ, хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫланӑ. Вӗренсе тухсан. Икӗ ҫул госпитальнӑй хирурги кафедринче ординатура проходить турӑм. Ман научный руководитель Владимир Егорович Волков пулнӑ. Вӑл, вӑл пулӑшнипе, хамӑр тӑрӑшнипе эпӗ хирург пултӑм. Георгий Иванович 30 ҫул ытла хирург пулса ӗҫлет. Ун аллисем витӗр миҫе ҫын тухман пуль. Шупашкар урамӗсенче курсан вӗсем тухтӑра яланах сывлӑх сунаҫҫӗ, тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Эп ҫав больницӑна лекрӗм. Мана Георгий Иванович питӗ лайӑх кӗтсе илчӗ. Оперировать турӗ. Леченисем пачӗ. Халь ҫӑмӑллантӑм. Тавтапуҫ ӑна питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫакӑн пек лайӑх лечени панӑшӑн. Ҫулталӑкне больницӑра 40 пин ытла ҫынна сиплеҫҫӗ. Халӗ больницӑна Шупашкарти Ҫурҫӗр клиникипе тата Красноармейски районӗнчи тӗп сыватмӑшпа пӗрлештернӗ. Васкавлӑ медицина пулӑшу больници самана таппипе тан утса пырать. Пӗтӗм ҫӗршыври лайӑх методикӑсене усӑ курса лечить тӑватпӑр. Пирӗн больницӑра ҫӗнӗ оборудованисем нумай. Больницӑра пӗр пин ҫурӑна яхӑн ҫын ӗҫлет. Вӗсенчен кашниех ҫынна чире ҫӗнтерме пулӑшаҫҫӗ. Эппин, вӗсен ӗҫӗ яланах хисепре пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.